Ndenzela intaba engagigoqo. Akumnandanga kweli khaya. Oko bemko Mangaliso Sobukhwe noSteve Biko bayokusithela. Ubani nobani ubambe zakhe eziqokelela kwizibaya zakhe ngenjongo kuhlala sibekele. Ibe yintaba. Sihobe ndini, ingaba ndakwenza ntoni na? Sihobe ndini, ingaba mna nawe sadibana phi na? Sihobe ndini, ingaba ndakwenza ntoni na? Sihobe ndini, ingaba mna nawe sadibana phi na? Leyo yimibuzo ehlala inkenteza ezindlebeni nasengqondweni yam umhla nezolo. Manyanga kowethu, nam le ndebe ayinondedlula ndingaphosanga, kuba ebomini bam ndiphila ndifunana neempendulo. Ngenxa yesi sihobe endingasazi uba sifuna ntoni na kum, endingasazi uba yintoni lesayibonayo apha kum, amalanga yatshona ndingaqhuthi ubuthongo, ndibiliswa zingcinga. Athi esifubeni sam kukho le grogri yerhu. Manyanga kowethu, ndiveni, akumnandanga le nto iyanditya. Ndandiba ndiyagula ngengqondo xeshikweni ndandimane ukubhalana nale mibongo rhoqo, nditsho nomfundisi ntsapho ebeyazi ubuphume ngomnyango, soze alibona igama lam kwabangculayo, kuba suku nasuku ndiziminxebeleni ndibhalana le mibongo. Oontanga bam bebendiqhwabela izandla besithi, "Ntinga mntakandini, anguhambe kwadini kanantsu, bheke emazweni, yoba xelela ezinkonkqeni, kuba sizwe sekhokho bethu seyele emadini ngale lonke lo mihla." Mna le ndaba ndikayiqondi, nditsho ngenxa yesizobe sindithwelisa ubunzima. Bathi abadala manyamezele, kanana siyafika. Ndimile phezulu, ndiyile enkokhweni yentaba yocelimvula, mna ndizicelela amathamsanqa. Nangoku ndiyanqula zinyanya zakodwa, ndiyacamagusa, kuba nina nangena kum ningazanga, nangena ngaphakathi ningavumanga. Ndithi ze kudeda ubumnyama, ndangaku vela ukukhanya, ndiyibone impumelelo isondela ecaleni kwamzobe uzula igodi ishwangusha, kuba kaloku ndithumile wathi intliziyo mayilapho ifuna khona. Ubana namhlanje ndisasingisele bona, kodwa ndiyakucela zobe celemqala ngoba nam ndawuba nawe zobe, ndiyokusimelela ngentonga. Bantwana bomzi kaNtu, ingxolo phandle, thina sisazilile. Bantwana bomzi kaNtu, ingxolo phandle, thina sisazilile. Bantwana bomzi kaNtu, ingxolo phandle, thina sisazilile. Ngomoya wenzolo noxolo makwande, sinike imbeko kuloo miphefumlo yandulukayo, yantingela kwele mimoya ngephanyazo ingasibikelanga. Le yemka ayaphinda yabuyela emva, yasishiya engqondweni imibuzo nanamhlanje sisazibuza. Bantwana bomzi kaNtu, ingxolo phandle, thina sisazilile. Iqhinga lokunqanda ukufa silizamile, ngelithi sizikhwebula kwiimbutho zabagxeki, suka sabona ngamanzi. Watsho ngaloo mini namafazolile esibhakeni dyulukudu ukufa kwangena umnune ephantsi kobudu buthongo nabazukulwana bakhe dywabhe emlilweni ilangabi elingenakunqandeka lamongamela kwasala kuthengwe izizijwili konke apha enkumbeni themba lilahlekile usisi mawethu libhaliwe emehlweni libehle litshone kamsinya kambe ilanga. Emadodeni ibiseyiligoqo ibanceda kofika imvula ngesichotho ibengasakwazi nokuhamba abantu bathetha ngaye bonke ibililamu likakokethi kaloku uvuma zonke walilapha ekuhambeni samfikela isifo sikagawulayo safika sagawula waziwayo wabhitya wangumcinga yawakhala bebhekleni eshiye uma wakhe ngemva zimbambile ebanjwe luxinzelelo lwengqondo. Kuthiwa uzenzile akagalelwa kodwa kumele igazi ijiye kunamanzi ungapha bamkhalela. Asiyonto emaxhantini abafazi egoqweni nalawo ngamazwi enu. Khaniniyekele udadobawo esicela amandla niphungule kulana ninawo mhla nimehliso nomdidili nimquqa nimbuyelela engakwazi ukuzilwela zinakumqwela namqhawula uqhoqhoqho wawunabele sisi yazi amadoda basitshatela ukubahlalela basicengela ukusibhomfela basibonela ukusidlwengula basixabisa ngeziganeko kwathiwa awuzanga kubhenqa mabini okwakho kukuquma amahlazo yabe indoda ingandibethi indibolisa amacala. Ootata le nto bayibetha ngoyaba xa ndiqala ukuvuka emaqandeni. kwathiwa mayixoxe isikhalo. Namhla ndisongumyeni ndandindedwa etshatshalazeni de kwathiwa ndandithe ebuhleni nasekubini ngokubhubhile kusola ukuveza imbizeni. Baxuthana ngamafa xa ndiqala ukuphosa mbalwa kwathiwa ndiyondwe maxhandini abakwazi egonqweni. Bethuna sifudula sisakha amabhoma, siyahlabeka siyagudula siyasinda de siqole ngokufulela. Sekuthiwe akukho mfazi unakuba yintloko kwamzi okwakhe kukuthobela. Ukuthobela la madoda azimile ukudenxa la asibaleka sikhulelwa qhatshela. Xa ndisikhupha sisengamahlwili ndawoni le imivunco mphefumlo. Kwisizwe esasifudula sibethaze ndisuke ndaxakwana yile nto yenza umnqanda akubetha ngethanga esitalatweni. Xa intoni livusa imisipha kwizihlunu amabele akujonge bafanele. Yazi ezaa nto zinqakaza ngogabi mhla nezolo qiso zisive esikhalaza. Ke ndawoni le yenza isiqabuqabu ndakuziva ndifuna ukubetha ngeenzulu esidlangalaleni. Bethuna makungakhwazwa dadobawo kuphela xa kuxakima amalatela ingqamazane sabi ukukhala emthonyameni. Mayiphele nale nto yokukhwaza oodadobawo xinkala zisixingele ematyeni. Asiyonto emaxhantini abafazi eguqweni alawo amazulu. Nikhwela izandla udadobawo wesihobe. Ningamisane ngayo. Ningavuthani ngayo ingcole. Uthi cwaka ufumana ubhekile andizinika abantwana ndiye ebantwini abadala. Izawufakwa ngapha inyuke ithi ndifuna ndaqhuba ngalo ndiyacela. Wanelisekileyo ngelamibala elimnyama elikhweba kungangabelanga namandla ndingumphefumlo owanelisekileyo ngelamibala elimnyama elikhweba bungangabelanga namandla ndiyindalo Intlanganisela ilanga nenyanga ndivela kuqala kunelanga lithi liphuma ndibe ndimile ngosiba ndikhanyisa ngosiba ndiyesha amashwangusha ndikhuphohile ezingcongolweni ndihlangula iingqondo ezininzi ezayele mphandeni ndiyingqondi isisele senyathi phakathi kwelanga nenyanga kukho mna Isandiso sezikhanyiso. Ndihamba nabantu abakhulu. Amajela aphezulu. Sixoxa ngalizilinye ngani. Ukhe nje ndavela amathongo ahlangene. Ndilikhela amandla yenu namathongo wenu. Ithongo elimhlophe lokhokho kumnyama ndiqonda ngqo. Ndiwachithe amafustele edibene ngqiqwa. Nditho malisichotho ngxothi imvula ndiphinde ndizise imvula ezisa bambi bathi nditsikisi phela ngosiba ubhalela ndimeyisa njengeqabaza ndinobuchule bokucenga indalo ndikhozula imikhala phakathi kwelanga nenyanga kukhona isandiso sezikhanyiso. Andithoni ndingaphumi ndiyikhanyisela imini nobusuku ndikumvetshane vele ngethongo ndiklindebo mna ndiyindalo ndingumoya ophepheza phakathi kwelanga. Isintu sibona njengesikizi. Mama Afrika mhlawumbi ulibele. Ndithe andikubethele esi sigodlo ukukhumbuza ngasemva kukho iintsana zakho ezishiye zijwaqeka. Mama Afrika mhlawumbi. Ngasemva kukho iintsana zakho zishiye zijwaqele. Ntsaqalekazi ndini exoxileyo. Sikhukukazi ndini esikhutheleyo. Sebandini elingasahlelwa mva bam kubidudulekile yakhanyelwa kude iqaleleyo. Ingqaka. Ngxangxasi ndini ebesikade sibukeka. Kwindima yomAfrika sibukele. Hayi bawawa. Xa kunamhlanje iintsana zakho ziyafa ixesha. Xa kunamhlanje iintsana zakho ziyafa kumhlaza. Ezi zinja mihla le zibangqike kabuhlungu. Iingqondo zabo baziqamangela ngenkulu. Usaphila kusini na mzali wethu? Usalazi kusini na okulibhongo lethu? Bayaxuthile kusini na nakuwinimba bekubonisa nje khona okusemqoka ngayo imiba. Ngaba nawe usahleli le mpilo yongcikifo? Ngaba nezakho asisamameleki izimvo kwade nibe nini na beqama ngele ozishiye ngasemva iintsana zakho ziqumbeka. Buya mzali wethu buya. Buya kwabo butyadidi uza kusihlangula. Kwelo ziko kazukuloncedo uza kusibangula. Kweli krele lisika kabuhlungu uza kusithethelela. Mama Afrika, Mama Afrika, isezawubuya Afrika. Asivakale sikhona. Yebawo, uyayivala futhi uthi. Hey, cwaka. Itsho kabuhlungu ezindlebeni mntanexeba. Uba uyiva bakuvala indlebe kodwa abakugali uzawuphila. Hayi iindlebe zakho zawuhamba zisiva yonke into izawuhamba igezekile. Hayi amaphupha azawubuya ngoku wakho iphupha ekuseni ungakwazi. Unyuka. Unyuka mzezisi. Hayi hayi ikhona indlu xa niqonda uba ikhona indlu efuna ugangatha nimbize nto zakuthi hayi ndiguda apha ekugangatheni kwaye ngoku sesizawugangatha sifikelele kwelaa xesha lokugangatha. Hayi hayi kuba mzezisi. Oh! Kwawunyanzeleka sigangathe ndabizwa ngumeza phaa wathi umeza jonga wena amadokotela xa kudokotelele le ndawo ndathi ke ndakwinto ezophukayo meza ndakuphuma kwinitsi. Heyi! Hey makhosi amakhulu masebezetyo maxhoba akhawuleza rhaba latsho umntana uba nguba ihlanjiwe simakade somhlaba. Ndadibana nabafazi esukochola bethetha indoda bayishiye bayiphekilanga. Ndabuza inayo i-500 yeindlu. Bathi dululu ndathi oodumbamba nolab nokuluma. Oh, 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 oh. Hayi phakathi angizalisisi. Hayi. Oh, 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 oh. Yes, yes. Ukhona umoya odlala kule ndawo. Akonyukeki xa ndizama ukwenyuka ndiyehla xa ndifika kule ndawo. Bandibulele. Yeah. De kwathiwa mna kwikhaya lesobe ndiyakwaziwa ngokunyaka. Nangoku ndiyayivula iminyango. Yabona ngolu siba ndiyanyanga. Ndilulu nyango, ndibhalela ukunyanga ke, andibhaleli kucenga. Uyabona le nto ibaleka egazini mna, andiyikholanga nakudlula ngandlela. Bambi, uyabona bambi, sele benokufunga le yiyo inkenqe, kuba nasezinzulwini andicwecwe. Yabona nto enjenjalo ephepheni ukusindiseka. Ndikhenze ndizombelela gxebe. Olu siba olungeba ndithi ndiyandombelela. Ndibhalela ukunyanga, ndibhalela ikucenga. Yabona le nto ibaleka egazini andiyikholanga ngabudlulanga ndlela. Bambi banokufunga le yiyo inkenqe kuba nasemphepheni ndiyayinqulela. Uyabona olu siba olu ndiyalivulela. Iqhumise. Yabona iqhumiseni. Izihlwele ezi ziza kusondela. Yabona ziza kuthetha. Siyakumamela ke thina ababhalayo. Ndithe ndilulu unyango. Yabona kwabheka kwale mimoya ndingumnyango. Yizani ke. Ndininyange. Uyabona egwadana ezo bhekile zenu ndizikhabe. Uyabona ngaso sisihobe ndinqwane incindi yekhala. Ndiwafumbetha amagama nqasihlahla. Ingcambule aninanxa nakuyikhanya gxele. Yaba ndithi umhlolo ukukhanya. Uyabona ngaso sisihobe. Ndinqwane. Neqhuhle gwadana likhanya. Xebe. Ndililo iqhuhle. Yabona gwadana isidanga ndasithwalisa. Sihamba nawe. Ephitsholo bakhothama kum. Emkhathini kwilizwe lobumnyama ndiwaphetha amagunya. Yabona ke nizakuba. Mna soze ndatyhilwa. Kakade amagqirha okwenene legwadana ndiwafukamile. Yabona umoya lo awufuthuzi koko uyavungama kwakunqula mna. Kucaba ndalityumba ngokusesikweni ndalivusa. Ke poko kwale mimoya ndalikhulula. Injongo yona inye kukulisebenzisa. Yabona umoya walegwadana ufika wanesikhundla. Kucaba ndavusa umakade busa. Esihogweni umakade quqa. Ndililwe igqwirha. Uyabona ke ze ningethuki. Emathongweni nina xa ndinibiza. Iinzame zenu xa zisifa. Abo basenyongweni besifa. Uyabona mna imimoya yasegwadana kum iyaphila. Ningafane nilityhile lo lizwi nje. Akusingo befundisi aba. Yabona egwadana kwezibhekile bayanibusisa. Ngezilwane bayanithumelisa. Ngezichitho nina bayanilandelisa. Injongo inye kusasa kukuniphilisa. Uthi ngubani ke ongeyiswa kukukhululela lakhe iqhinga? Yabona uyawuthi lo msebenzi wakunika kanti egwadana wakukhulula. Kakade nguye lo ubekubophile. Yabona kusiyontsomi le kula mahlathi thina siyaphila ke. Sicimeni izibane. Esi sethu isandi niyawusiva. Ndililwe igqwirha. Yabona mna ndatyunjwa ndisakhasa. Ndisebenza kube kusasa. Ngoko ke ibaba kubaba kuma inawupasa nangoku. Uyabona mna andiyiyo igaga kum nizawuthi ababebhunqwa lithongo ekhaya basele beqalisile ukuthwasa. Yeyi! Abefundisi kum bayathwala ke. Musani ukwenza igaga. Yabona ke tyiwa mna asokuze nandifeza. Ngomthandazo nangoku niyandivuselela. Kaloku uThixo mna uyandimamela. Izihlwele zandizicengi ndithetha nje siyandithobela. Yabona abantwana bam, andifuni kunihlukumeza. Kodwa ubugqwirha obu buyandinyanzelisa. Ndililwe igqwirha, ndithi hlukanani nokundisokolisa, maxhwelezani ukundibhobodisa. Yabona ndisebenza. Kanzima nini kubi ukuphosisa. Namagqirha wona ndilingene. Ngawole gwadana ezibhekile ezididiyela. Ucabanguna ngoku mna uyandonyanyisa. Ke mayiqhume iphele. Izithunywa zam zifuna ukundisokolisa. Wakhwazeni loo mahlosi egwadana zifuna ukuwasebenzisa. Yabona phitsholo selelindiwe. Niza kunya ke ngoku zizicitho akukho namnye impumelelo ezawufika. Yabona zelinganani behlayo namhlanje kuba thina sizawufika. Egwadana niyabizwa. Bona uba ngokunokwam ndize kuyibika. Ndililo igqirha. Kodwa seningandibizi ngamthakathi mna kuba ndawuninyisa. Yabona ndithakathi nto nje ndilwa noSathana. Nangoku egwadana impumelelo nguSathana. Yabona yena Sathana esihogweni samthatha. Nangoku samthanda. Kwezethu iintliziyo samfaka. Yabona ezintliziyweni zethu wazifumanela indawo yokuhlala xene. Ngeba ndithe yokufukama indawo. Fukamani ezi zilwane nani ke. Akukho namnye oza kuba siso isishumi. Yabona egwadana sinixabisile. La mandla wenu siwancwasile. Ndililwe igqirha, kodwa ndidinga igqirha mna. Nto nje ndidinga owegqirha umoya. Awegqirha amandla. Yabona ke ngoku yiyo loo nto egwadana ndibagcinile. Epitsholo ndibafukamile, hayi. Nifane neentayi indlebe. Ezinye iindawo zona soze ndizibize. Hayi no, ningathatha andilogqirha. Akhona amaxesha woba ndibekile ne, but mna ndinganga kuthiwa nge-English i-good witch. Thakatha kule good reasons yabo. Umntu xa ndibona uba uyandithakatha, umzekelo xa kunofika umntu ngoku azame ukundidubula, ngeshwa ke awuphuncule loo mpu. Kuyanyanzeleka ukufumana kwam ndiqiniseke uba ndiyamdubula ngoba injongo yakhe ibiyileyo. And waphinde wafika ezandleni zakhe uza kundibulala. Yabo. So yilaa nto ndiqonda okay mandibulale ndiqale. So by that end I'm a good witch. Ndingaphuma abazenziweyiva ngoku qonde Thixo wam nobe benyanzile ngoba yathi singalali bedlayo iza kusifikela No. Wona umoya wam akazoli ngoba uyazi. Undixhume emaxhaneni asekhaya ndingathandanga. Yewakasacacanga ngokwerhamba sele ndikhohlakalela kandicenganga ufumana ukundikhumbuza eliphilele ngelingakuphelelanga. Ndivile kum ngaphakathi ilizwi limane ukundikhumbuza ngephalapha yam kodwa ndishiya ndingakucaciselanga. Lithi mandingoyiki, ndiza kuwaqhawula la manyathelo. Intliziyo yam iyandixelela ukuba ndiyazazi ngubani na. Lo mntu ndimphilayo ndinguyanga. Mandohlukane nokuzinyama efileyo kwexhalanga. Ndiye kuba ligwalana, imijelo emibuzo utata wam engayiphendulanga. Phofu wamqweqwe umhlaba ndingambuzanga. Ewe, umxhosa ongenzimasiko andizikhethelanga. Ibhokhwe zange ndiyixhelelwe ndisamkelwa ndibikwa kwiminyanya ndiyathemba bandifundanga. Ingqiphe ekhaya lisiko ngongafani nasekhaya ndiyathemba amanyanga wandijikelanga. Umnatho zelindize njengowabo bathi hloniphile imihla yakho emhlabeni. Mna kabawo nesaphinda indlela ebeyindiselele mna ngabantu. Unjalo ondlalile mna ndiyacambalala. Kodwa wafika kudala. Zabuya intliziyo yatezela ikhaya lakhe. Kwiindlela nakwiimfundiso zakhe utata intliziyo yayiphakela. Ngike ngaphila ngokuhliswa nokunyuswa kwephenti. Awaklinga. Ngike ngaphila ngokuhliswa nokunyuswa kwephenti. Hayi bo. Kuke kwayishololo sisi nje ewumcephu ucanziwe nesicampa. Wathi mdlovuzane ingubo yangaphansi ke asibeke isinkwa etafuleni mina. Wathi mdlovuzane inkinga kona lana mhlazane umphefumulo kamama uhlukana nenyama ngiyekhaya komalume la ngiphenduka isigqila socansi umalume eyithika kumina uma efuna ukonelisa inkanuko yami. Hey! Wathi bengithi mangicela ukudla bathi hamba ocela kunyoko engcwabeni. Ingane unyoko naye wabulawa ilesifo ugawulawo wafe yinje neneni nyani kunyanisiwe nakuthiwa igqaba liwele ukuthi kunomthi walo. Wathi lo sisi mdlovuzane ekhaya komalume mina bengivuka ekuseni ngilungiselela abantu ababo ukuze baye esikoleni. Wathi ngenyanga bengiya kanye esikoleni ukuze ngikwazi othishala babone ukuthi ngisaphila ngisekhona. Yehi wena. Ngathi hayibo sisi. Usho kanjani? Wathi mdlovuzane lento yaqala umalume ngokunganikeza ukudla mina bengikwazi ukuthi uma ngifuna ukudla ngiqale ngihambe ngithi ngiyopha izinja ngifike ngisuse zona kudle mina kuqala ngoba lana kuleli khaya bengiphila kubona kulo malume bebengifanisa nezinja bebengangiboni njengomuntu ophilayo. Izinja ziyakhuluka. Izinja ziyakhuluka. Simanga santwana esisenzeke ezweni. Lishwangusha lantwana elisifumeneyo. Manyundulu bantwana angasiwavayo. Anizivi izinja ziyathetha. Hayi bo, hayi bo, vukani emaqandeni makwedini. Nilalele ntoni isizwe siphela? Nithetha ukuba iindlebe zenu zigcwele uthuli. Nithetha ukuba amehlo enu agcwele inkungu. Uvutha usifumene. Naso isizwe sikaPhalo siphela. Anisazivi ibhekile emathongweni zingxola. Zintintiza kalusiza zisabelwa. Kanti kuvuke thina moya sizosabela ningekavuki. Khanivukeni bethuna kusile torho. Vukani silungiseni isizwe. Nithetha ukuthi libeni kuba ikwinqondo buthongo. Sele niphume phambili kuqhekezi ilanga vukani. Izinja senikhulunye zagqiba kodwa nisalele. Ziyafile mathongweni kodwa nisiva. Buthongo buni obuni bulewe. Sithi masithini thina bemandulo xa kunje. Ngumhlaba wethu nosawubela nzima libele. Sondeza umntabenu uqaqaqali libele. Sondezani ihlebethi nihlebele. Bese sinyamtha thina kudala singabolandweni. Sasiphethwe kakubi elizweni lethu. Besibophela manje thina bazinyakaze. Sasithi sizabona iintaba kepeki nemihlabulo. Mabazuze bodwa. Sishiyeke thina size. Jabula kalujaka. Ababantu namhlanje kwaba baliceza elizweni lenu. Nakuziphakanise. Nakuthi mhlekazi ndonakala bese litholele. Nakuthi mhlekazi lingaku lifike zitshabalele. Qhubekani baxabiseni inani zabubona. Kanti amadoda alele ntoni siphela. Basenisabula. Singathanda ukubona mama xa betyhuthisa into ngoba kaloku sana nina phula baxoxa kandweni. Bewazomsheka seko sezimali. Yokuqhubeka becama thethile kwezilokishi. Singaba ummeli wena. Kanti yayaphi inimba? Bethiwa ndikonile uyahlupheka. Awusamphende sheleni ukuze aphile kamnandi. Wayekubaniwa! Khona indoda ixabise ngantoni leyo? Mntwana wakho. Oyena mntwana wakho akutshintsha. Ususe buntombini, usebunkazaneni. Kanti bekuwutheka zintlungu. Khona xa kungatshata kuzotyiwa yintoni? Kulahleka kwathisana bakunikele ngikuyo kobomi. Phinde futhi into esinithanda yona siniphathela kanye mani abantu abazisa le nto inencasa le nto izawufika inakhe kwanina masiphinde siqobeleni izandla. Sibakuza abantwana bona ngamehlo bakhetha ukuzibonela ngomophu isala kutyelwa. Nezikhulu ezinzulu iziziba ngodondolo bona bakhetha ukuzivela. Batsiba imithetho yabazali batsiba ngeefestile namhlanje batsiba imigaqo. Nangoyaba imfundo bayibetha. Bathengisa amakhuba ngokubonwa ezitilatweni thina siwafuna emasimini. Ngelunomsele baxolele ezingqondweni zabo bathi nguwe umsombululi wengxaki. Ababuzanga kwabazangemuva nakwabaphambili abayibuzanga inyathi. Sibuye sithi isiXhosa ugoba komsenge akutsho ukuthi zityile ibhokhwe noba ziwubonanga ugobele ngaphi. Ngoba nabangenawo amabhoto bayakwazi ukuhlanzelwa ngamathanga. Umfundla mawuzeke indlela. Kubazali okuhle kodwa bantwana fundani. Ningafuni ukusibona kuni mhla ligquthayo esenkuku isisila. Hleze ningadibana nazo zithutha imbila. Namhlanje ngiphethe ipensila yomsizi. Mhlawumbi nawe unganosizi xa umamele ngoba nam ndikubhala ndinosizi. Lo mbongo ngowasetyhini owondlisa amadoda amabini umntana oyedwa. Kwakuzitha kwelidala xa nomthetho welizwi bathethelela nini into afanele ukuthethelelwa. Ngoba mna xa ndiqaphela ndibona ukungcola okuvela entliziyweni yalo mama. Ngoku sefanele sipheqe amalwimi kodwa sipheqe amakhasi xa simfanisa lo mntana. Okubuhlungu lo mntana akayazi le nquba kaxaka yenziwe ngunina. Yathonsa nje entloko indoda yatsho simantshiyane yathi wena uba sipho esikakakele kujujujelwe ngabantwana abagqibile wena wothi. Akuzukoba mntana wathwala izandla entloko naye. Wathi qama kusagcinele ntoni kulo mhla umagada ahlabayo. Ngcono uzondithatha ndingasendife zizenzo zabantwana bami. Kowu, lo mntana uzokhula njani esazotata ababini? Wathi umXhosa ngaqhuma kubasiwe ngabaswa kuphekiwe ngaphekwa kulanjiwe. Kodwa ukhule mntana kuzibuzele kanti mama ngompho yena tata kuba tata umane ndibonisa bona. Umane ndibonisa bona. Kwenye kwixeko kwelitala kombhasi lawela kumlambo iqhorha. Lafika lema kwinduli kaNongiki. Labuza lathi bapha abanye abantwana mzukulwana. Senalifuna naliqhuba nolathando ndatyala kwezantaba. Xa kungenjalo liphi iphahla lezandonga zasala zalusizi. Lakhula kangaka ikhula emasimini senawabeka emvikweni lamagabe belisana nokukhula kwalo. Yesendinilozele ngamagabuko senanikisa ngawo kwendebe esikhanyelanga la magaba. Anisabuthandazeli ubumnyama sebuyalawula ezimpilweni zenu. Imvelo ifike kumikhala ithangisa ihloniphi nijongisa amahlazo ezizweni. Bathi mkhulu umhlaba usafana nasekuqaleni. Thina konke bengamagugu esizwe wasifumbathise kona besisilwa ngako. Khulu umthalazo eso sithixo sovula yonke iminyango evalwa ngeenjongo zokusibulala. Uke kwasondela impumelelo kum ngenye imini yatsho into entlupheko yam emasangweni yathi sifuna ukuyiphuca ngokwayo. Ye maxhosa masibuyele nembo siyakhula isinga ungasimo uba umkhulu. Andibulele. Khumsha. Sebathini na le nto umntu angasenabo ubuntu? Sebathini na le nto ezangquka zasentsomini zasisombatha ufele lwegusha sezaba lapha phakathi kwethu? Okanye sakuxhotyiswa ngesizohlangana nako kusini na? Xa kunamhla yangqinela ithumntu ungambona ngumyebelelana kanti inyoka nobungozi. Ndacinga uyandinceda ndavumela phezulu. Tyhini. Ndiqabuke sekophulwe, sephuke konke bendinako. Washiya ndingumntu nje kuba umphefumlo usadibene nenyama. Linene lithe vuka mva, zihambela phambili ezinengqondo. Ndizikhande ngenyeketyeni. Ewe, sikhula ngabetheka, kodwa uxela le yam into. Ndiyafunga, ndiyagomela, soze iphinde indehlelele into. Hayi ndimngenzeni, nguye nentliziyo emdaka, nguye bengumtyholi. Kakade umsila wemvulu uhlale nako ukuziveza. Ewe, undiwisile ngokuba kuthi uphumelele. Akalazange ezidlalayo. Thina kwaXhosa asilahli mbeleko ngakufelwa. Apha emva kwakhe ndiyavuka ndizozivuthulula. Ndidibanisa amathambo engqondo, ndiqiqa ucinga, ndizama iqhinga loya phambili. Ndizogawula ndibheke ukuze ndingaziboni ndibetheka. Noko bendinakho, bengakufanga mntanamntu. Bendikwakhe ngezi zam izandla, ndisenazo nje, ndisezoba ngumntu ebantwini. Lo mhlaba ufuna uhlala uthe qwaba bangakuqabela engqondweni. Mna bandiqhuba inkanga emehlweni ngoku ndiyabona. Ukuba andibonanga ngoku andinoba sabona. Lo mhlaba ufuna inkenenkene, ufuna uqine womelele ungabi libhetyebhetye. Kodwa ndithi uthathele abadala elithi indoda ekhaya uyofela ngaphakathi. Funeka uphokozele abanye embilini yakho ungayigcini ngaphakathi. Yatshona ilanga mandiqalise iintlelo zam ngobomi bam obutsha. Andazi ndizoqala phi, kodwa iqhinga lozala. Kunzima uqala phantsi, kodwa xa ungenanto bakujongela phantsi. Kuthi intaka yakha ngoboya benye. Kodwa bendingayazi uba ibambe ibhabha ikhuthele zonke iintsiba zayo ishinge neentsiba zawubhabha. Nene kuhamba kubona. Ngozungula iqhela uba siphila nabo gqibela. Sinokuthi baphila ngocikima amagazi abantu. Xhempula abalujaka abakonela entweni kuba kuwe akho nto bazoyizuza. Nam ndikweso simo ndikhala ndisiya uzenzisiza akho nto kuzondenzela yona. Kanti ndifuna baqabuke nam sendingomnye wabo. Izobe ndim nabo kwixa elizayo. Ndobe qhobe ndifamacala xa ushiya noomama uKondla. Ndim ozobona kuqala uba umsintsi udubule. Andithethi ngesana yenkomo nawuhlala ndizibazile ezam iindlebe, ndim ozosiva kuqala isililo sazo. Ndihlwayele imbewu yam ngovuyo olukhulu. Ndiyafunga nam ndizoxhamla kwindebe zayo. Akuthwasa ucanzibe nam ndizobe ndivuyela iziqhamo zembewu yam. Amazinyo ayoba ziinyanda unge bangawathwala ngabahlekisa ngam. Yho, yini phantse ndalibala. Mandingawathethela emlilweni onke amaqhinga am. Hleze ndifumane sezolo. Zemkisele zonke iintlelo zam. Hayi manizandla. Silandele kuFacebook, silandele kuTikTok, nilike. Sanubukela nje iividiyo zethu. Nayo loo nto nini. Sanuzibukela nje. Likeani, nifollowishe, nifollow. Ayikho idatha lana. Laa nto uyiwisha nje ukubona. Press laa nto ithi follow ngoba ithi like. Pressa. Ayizutyela data, iyafana noba umbuku nje wayidlula nje uyiwisha. Yinto yokufuna side simbethe ngendubuzo nisilike. Siqhobela amazandla bethunana sibe sibiza isiba on stage. Zangena silusiba ngezinqe ezijonga amandla eziheyisa umhlaba. Sihamba sifumbathe usiba. Funa ukunika ukutya okuhamba nechiza. Apha asizange uzoquma amahlazona ababili. Ndimbongi yosiba. Andilovila ndikuhloniphile ukuphila. Sangena silusiba ngezinqe ezitsho ngamandla ezinyakazisa umhlaba. Sihamba sikumbathe usiba. Sifuna ukunika ukutya okuhamba nechiza. Apha asizange uzoquma amahlazona amabili. Apha asizange uzodlala. Siniphathele ithemba lokuphila. Ngosibani ugqamile ngokombala lize nokukhanya. Lichiza lomphefumlo lipholisa amanxeba gxotha umvandedwa. Ngosiba liza kunitywatha kwiimbandezelo liza kunisindisa. Siqulathe zonke iimpendulo. Sitala inzondo kuvela uxolo sizise ubulumko nempiliso kubantwana bomgquba. Uyampompoza umthombo wale mibongo. Phakamisa isandla ukuba uyimbongi ndikubone. Ndibonile nina ukubhala imibongo khona esi ayisosiphiwo lubizo okwam ukufa ndakuvuma ndenza idini ndafumbathisa olu siba ixanduva lindihlele emagxeni kathi wakoza nam ukuphila ndihlutshwa ngamathongo olu siba lundibonisa ibuze belizwe lundibonisa imibono elinokuphanyaza amehlo amehlo atsho ndiyakwazi ubona umhlola ndiwuchana ndlele ngamanye amaxesha ungacinga ndlele kanti ndimamele ndikudliwano ndlebe nezihlwele ndihamba nezilo bathi mandilele usibala usencwadi engcwele equlathe izaci namaqhalo izandi zamagama amnandi zibuyisele emva ekhaya uzive uphila ngala magama Kumnyama sizisukanya kula maqonga sibhalela ukunyanga. Asizange ngizodlala apha. Sangizodlala apha. Sichongwe yiminyanya. Sizohewula sikhalima siqwangqulula imiqhuba emibi sisa kwahele. Hey, sisa kwandexe gqibe. Ezungathi ifrele gusha. Siniphathele umhlola. Siniphathele umhlola. Siyodla godla kusatyiwa. Nina niqondi le nto aniyiboni. Ingaphakathi indalo ndazalwa nayo. Ngorhatya ubuthongo andiqali. Endiyafuduka ndiduke ndiphume kulo mzimba ndibe kude ngokwengcinga abamawuphaqa ndibabekele bucala khona ukuze ndikwazi ukubhala. Imbongi yosiba andilovila ndihloniphile. Sangena silusiba ngezinqe ezijonga amandla ezinyakazisa umhlaba. Sihamba sifumathe usiba sifuna ukunika ukutya okuhamba nechiza apha asizange uzoqhuma amahlazona amabili ngethemba sonke siyazi ixesha limanga Oh, ncwadi. Namanimanga kuma kumnandanga ukubona imibongo ingathathelwa ngqalelo ngalo mbongo ndiphakamisa ukubaluleka kokusetyenziswa kolwimi namagama ngolu siba ndityhila impixano yangaphakathi neyangaphandle xa sendibhala bathi uzothulilisa indalo xa ixeneza kowabo izinyanya kakade kaloku zona zamchonga zambeka kwicandelo lezosiba imbongi yiyo loo nto ndihamba ndibabaza usiba ndiyaliwe ngolu siba apho kuphele khona umongo kuthiwe ndingawuloli ndandiso okanye ndinciphise eso sisizathu esibangela ukuba ndiqiniseke xa sendishicilela iintsingiselo endiziphiwa lolu siba kubenzi bobubi ziyahlaba emaxhantini azitolikwa ziyavakala ndishukumisa amathamba lekuthula kulo mhlaba le mibongo ndiyibhalayo inemithetho iphinde ingabi nayo kuba ndiphula yonke imiqathango yezobe xa sendibhala le ndlela andinye Xa sibe sityunjiwe, sithunyiwe, le ndlela sinakuyityeshela abantwana bomgquba bengekavuseleleki. Ndimane ukubhonga, ndiwaboloze ndijonge enkalweni. Kakade kule ndawo bendisiya kuyo ndifikile, eminye iminyango ndiyikhabile ivulekile. Ndihlutshwa yile ngulo, ndinyanzelekile endlini ndiphumile ukuze ndilale ndityilo lisiba ndilibhengezile. Ndoyika mabona ndenzile. Nakweli qonga ndizobhebhetha iintshutshiso ndizisa iimpiliso. Fumbathani nali siba. Xa ndisehla kweli qonga bandibethela imehlo. Abanye banditsala ngesinxibo bathi zotsha zichukumisa. Abanye bathi ndiyathakatha batsho bengaphazamanga. Elam usiba ndilitsala emini kwesam isikhova ndisixhwitha ilanga lihlaba umhlaba ndiyephepheni ngeendawo ezinamatshaba. Heyi, kula maqonga akudala ndiyolela. Kula maqonga akudala ndibulela ndikhwela ndizehlikela. Nkosi, yiva ukukhala kwam ngunyana wakho. Thula umamele ukuthetha kwale ntliziyo ngoba kuyacaca undiva xa ndikhala. Yabona ke bafana bam. Nkosi, yiva ukukhala kwam ndingunyana wakho. Thula umamele ukuthetha kwale ntliziyo ngoba kuyacaca undiva xa ndikhala. Oh! Nkosi, yiva ukukhala kwam ndingunyana wakho. Thula umamele ukuthetha kwale ntliziyo ngoba kuyacaca undiva xa ndikhala. Nkosi ubawo, xa ndiguqa ngedolo phantsi khawusabele ngenxa yexesha ndingaphambukanga. Nkosi ubawo, ndiza isidanga macala kodwa itafila ndiyizalisanga, andiyiqhashanga kodwa ndimanga kwaye andiyidananga, umona nenzondo andizimanyanga. Ndijikeleze nkalo zone mbambo zonke kodwa ilize kumsele ibikukudlulisa usana kuyise. Lesithi saphakama basibona ukuzama nokuphama. Aleli nje lithi yeke ivuze kakazinto baqoba isikhathi. Phofu niyabona umhlobo wokuqhela phakathi komhlaba. Apha asizanga zokuqala. Nangona bemnandanga kodwa zimyazi. Sithe bavumela imiphefumulo ngoba kwizinto ngabona ngomhlaba. Sizafumana udile eminyanya ngoku sizawuvala ishow yethu. Ntombela, thina sifuna ukungqungqa. Ntombela, ntombela, thina sifuna. Kula kwadini kaNtayiya! Kula kwadini kaNtayiya! Iingxaki ezilapha esithubeni zihlale zisencwadini nayo engengxaki yakho. Ezinye izinto zidinga nje umlomo wakho lokuthetha ngomlomo. Ngenxa yabantu bathandayo izinto ezivukayo umntu. Enye indoda yenza omnye umzekelo etheni omnye uzulile kwelinye icala iphethe umlomo elasethafeni. Ndiyabuza into yokubana ungakhetha ntoni into yokubana ndikuvase ngaloo mntu uwubonayo ndikukhanjile apha. Imali engakuweka. Abantu abaninzi bathe xa bephendula uphambene ilongo lasethafeni wakwalibona lizabe sisihlahla. Apha ndiqinisekile into yoba loku uthande imithi lo wadibanisa imithi engemithi ngemithi ekhuphe loo mithi wentlanga. Ukuba bezofumanisa nje mkhulu into yokubana kwalo uguqiweyo lelaa longwe into enayo elaa longwe lasethafeni ebhutyiwe ogqiba lona wazokuthengisela nge-6,000 ngokubeyazi into yokuba inkomo ke ihamba ethafeni itya yonke into le, itya imithi ngemithi, futhi laa mithi iyidibanisa nje xa ingayibulali inkomo kutsho ukuthi nawe iyakwazi ukuphilisa ngoba ayibulali inkomo, yokoko iyayiphilisa. Yiyo yonke laa nto ndiye ndathi xa kucaba udinga into yokujonga kuyo ukuze izinto zikuxakileyo zisuke, uzuthatha imali ekhanyayo uyishwabulele wagqiba uyayiphosa phaya ubone into yokuba ezo zinto azilunga na. Ngesizathu sokuba ngaphakathi kuthi sonke ukubuthixo, singoothixo thina zina, akekho omnye uthixo kwenye indawo. Sithi aba bazawudala ezi zinto empilweni zethu. Ndicinge le nto xa uhleli wedwa endlini ufikela zezaa ngcinga nokuba ndiyahlupheka, iba khona indlela icebisa laa ngcinga into yokubana icebo ingaleli, indlela ingayilena, ngokuba kutheni uzawuba nayo laa ngcinga ebonisayo into yoba sikho isisombululo xa isisombululo singekho. Ngoba ngokuba kukho into ekwingxaki ithi loo nto isisombululo sikhona, ngoba ikho ingxaki ingenasisombululo. Uthi naloo ngxaki ayongxaki yakho, qha wena uthatha ingxaki wayenza ingxaki yakho. Imfazwe yekhulu leminyaka eFrontier niyilibele. Kowu! Anaziba loo Frontier country kanene ndinilibele. Ndithi imfazwe eyemkane kumkani ashiya umzi kaXhosa unxunguphele. Mhla behlela encochoyini bethumela izulu lezandla emahlathini befuna siphele, sincathame ezantsi kwabo singumdoda siphelele. Ezo zithonga zatsho abafazi nesabashiya besiphekele. Ukuva kwethu isikhalo kwelo zulu lezandla sazincama sasondela, sachana nje intloko nesibini kubantu ababemlandela. Thina sesibaninzi sabuya sesibaleka, xa kunamhlanje nina nilibele. Ewe mani nilibele ukuba okhokho bebeqhinwa ngedrati amasende, beqhawulwa iminwe, bengakwazi ukugximfiza baqeshwe. Indoda Imisibane. Imimoya yendalo emlanjeni. Andilogqirha, kodwa ibona into endikhongozela. Le nto andiyihlawula. Abathakathi abanasibeka. Hamba ke ngoku. Yawuka mntanam. Yabusiswa sikantu. Usixelela ngelixa. Apha abantu. Eh, niyasityenzisela. Eh, Tambo. Ithini xa lesitshimba sobumnyama liyeza? Khanda ngomlomo. Ubatele ngakho mayeza. Atele. Abelogodisa zinqambi. Imama ngokungeza. Imbo. Yamemeza. Ngimelachiza. Inkomo ngesimumo. Unyanga izinto ezinganyangekiyo esizweni. Ibo. Ilidini. Yenzela into yokunqenqeza kwizinyanya ukuze zifana zindini. Ndisisanuse. Yenzela intlombe. Khenze ndidibane phambi kokuba ndingene emhloleni. Akube ndiyingoni ke. Ngoba ndiyafunisa. Ukuze ndihlale emhloleni. Ibuye. Uthixo. Nditsho wangena umfo Owona nokufa koyisakala. Yimi inkwenkwezi yokukhanya. Ilanga ndilibone ndingekazalwa. Inyanga ndiyongelela ingekathwasi. Ndingusebekho, ndinjawumzwane. Nangoku, yimi osebenza kumhlaba. Ndiyaphila phezu kwentaba. Ndizakulibizela khona ezintabeni. Ndinifundise ngobutyebo obusemahlathini. Mna ndiza kumfundisa abantu abahlala emhlabeni. Uze uyifake isabhokhwe ukuba imamela. Ziqhelile ijokhwe zinkomo. Kwekho. Andinamathandabuzo wokuba ziziva njani. Ndisasikhumbula kakuhle isimilo sazo zisayizibula sasenjani. Ndikhumbula zisengamankonyane, le nto ziyibonela kwiinkabi namaduna.